はい、皆さん、こんにちは。本日も IPA、国際不動産エージェントの無料セミナーにご視聴いただき、誠にありがとうございます。はい、それではまず、本日はですね、1000万、予算1000万台で、アメリカ収益不動産を持ってみたいという方のための企画セミナーでございます。それでは本日も弊社の、講師を紹介したいと思います。まずはおなじみ、不動産大好きまなちゃんこと鈴木学、弊社、国際不動産エージェントの副代表でございます。そして、本日は、ミスター・ニール・ダブソンさん、バラックグループの創業者で、同社北インディアナ地域で代表的な住宅デベロッパーに成長し、西若市の伝統あるリバーサイド地域を再生する複合開発等を手掛けております。ニールさんご自身はロンドンに拠点を置いて、アメリカと、行き来をして、投資家向けのプロデュース販売する事業を行っております。それでは早速ですが、弊社鈴木の、講座の方から始めたいと思います。それでは鈴木さんよろしくお願いいたします。はい、じゃあ私の前座講演の方から始めさせていただきます。どうも皆さん、こんにちは。はい、こちらの写真は私が2018年の冬に、インディアナ州、地元、はい、現地に行った時の写真ですと。はい。今回の最大の売りは1000万円の現金で買えるアメリカのちゃんとした不動産というところですと。はい。今回1000万円現金で、古い戸建てを1個そのまま買うっていうのもあれば、融資をつけて3000万円ぐらいのものを買うという、はい、そういうのも用意しておりますと。はい。その中で、ちょっとその背景説明をさせていただきますね。はい。で、基本的に不動産投資って、昔からある投資法ですが、はい。多分これからもずっとあるんですけど、株と不動産というのはもう、多分二大看板なんですけれども、なぜ不動産投資をやるのかって、やっぱりそれなりの強みがあるからやると思います。やっぱり大きいのは、不動産所有権っていうやっぱり権利に守られた投資法であるし、物があります。土地、建物。物があって、需要があれば価値はゼロにならないっていうところです。価値がゼロにならないから銀行もお金を貸しやすいと、はい、いうところですよね。で、やっぱり一つの大きな、魅力は、お家賃収入が入るっていうところですね。それで、老後の資金とか、生活費の足しにもできます。で、その不動産は運営次第でもっと価値上げられるっていうことも、可能です。その代わり、株とかと違ってすぐ売りたいときに売れるというものではなかったり、やっぱり買うときにそれなりにまとまったお金が必要だったりっていうところですね。はい。そういうところはどうしてもありますと。はい。で、そういう中で、やっぱり、お金はかかっちゃいますよと。はい。ちゃんとした不動産の、価値のある不動産っていうのはどうしても、3000万円ぐらいスタートに、なるのが、正直なところです。これ日本の不動産でも、首都圏の便利な場所のファミリーマンション。1000万円じゃ普通買えないですと。はい。3000万円ぐらい出せば、それなりに都心近くで、中古だったら都心近くで、はい。あるいは郊外の便利な駅で買えたりしますけど、やっぱり3000万円ぐらいはどうしてもかかっちゃいます。ただ3000万円するようなものであれば、ちゃんと、場所も良くて、住居条件も良くて、で、それは、銀行融資もつきやすくて、値は上がりやすいっていうのは一般的に言えます。それは海外でもまさに同じで、はい。資産価値としっかりした本命物件を持つならやっぱり3000万円以上かかるっていうのが、正直なところなんですが、1000万円しかない予算がないって方がいると思います。かなりいらっしゃいます。でも、それでも海外不動産買いたいという方は、はい。私たちは3000万円本命物件ほどの資産価値はないけど、1000万円
っていう中で、まあ、比較的マシなもの、優れたものという、はい、ものをお出しすることは、できます。で、この1000万円の価格帯というのはですね、非常に、用意しにくい価格帯なんですよ。1000万円って、そんなに銀行融資つかないです。基本的に。現金で買うような価格帯になってくるのでですね、やっぱり、価値なかなか伸びにくいとかですね。まあ、あと、1000万円で、買いやすいっていうところで、まあ、そんなに良くない物件売ってる業者さんも多かったり、まあ、する。まあ、そんな中で1000万円でも買ってドキドキしなくて安心して持てる物件っていうのを探してきました。はい。で、その中で一つ私たちがいいなと思うのは、まあ、アメリカ、イギリス、ドイツみたいな、まあ、先進国で、その中で大都市ではない。で、もともと、まあ、栄えてたのかもしれないけど、一度、ちょっとその没落をしたことがある。まあ、元工業都市とかですね。はい。そういうところが典型的なんですけれども、そういうところが、ちょっと立ち直りつつあるようなところっていうと、やっぱり安く買えたりするわけなんですね。はい。で、そういうところは、そういう、先進国の中でも結構たくさんあるんですけど、アメリカの場合は、ラストベルト地帯っていうですね、まあ、シカゴとニューヨークの間のオハイオとかインディアナ州とかですね、ミシガン州とか、その辺の元工業都市、もともと栄えていたので、交通インフラ、教育インフラ、整っている、住みやすくなっている。一度工業が衰退して人口も減った時期がある。そういう時に不動産価値落ちます。落ちた後、今上がってるみたいなですね。そんな場所っていうので1000万円台で結構安定した、アセットクラスというのはあります。はい。で、まあ逆に私たちは、1000万円で買えると称してですね、まああんまり良くないものを売るようなことはしたくないです。で、私たちがそんなに良くないなと思っているものの一つがですね、やっぱりその事業ありきの学生料とか、あるいはその、ケアホームとかですね、そういうですね、不動産の価値じゃなくて、それをまあ事業としてやって、その事業として収益を得るみたいな、そういうものって本当に事業次第になるので、かなり難しいし、まあ、あんまり良くないものが出回っているのが正直なところです。あと、私たちは、1000万円で買える新興国のコンドミニアムっていうのは、まあ、基本的に資産価値が、安定していないので、私たちは基本的には扱わないです。はい。で、そんな中でですね、まあ、一つお勧めできそうだなっていう北インディアナ地方は、アメリカ地図の中に行くと、本当シカゴから結構近いです。150キロぐらいで、だいたい車で1時間半ぐらいで着く場所です。で、インディアナ州にある、シカゴはイリノイ州にある、この辺が大きいんですけど、インディアナ州の方が固定資産税とかが安くて、賃借人とオーナーの関係だったら、オーナーの方の立場が強かったりして、結構、賃貸経営向けだったりします。で、このインディアナ州の地方も、それなりに産業があって、非常にまあ、不動産の場所としては面白い可能性を秘めた場所です。はい。さっきも言ったように、150キロ離れた場所に、サウスベンド、ミシャワカーとかですね。はい。ゴーシェンとか、そういう、だいたい人口10万人から7万人、5万人ぐらいの都市がいくつか、並んでいます。人口は、ちょっとずつ増えてるっていう感じになりますと。はい。で、これ、ノートルダム大学というですね、サウスベンド市にある名門大学です。これはもうアメリカでもみんな知ってる。はい、アメリカンフットボールも強くて、非常に優秀な有名大学。まあ、これもあれば、インディアナ大学のサウスベンド校もあったりして、とにかく教育都市になっていて、そうなってるというと、まあ、学生も
教授とか教員っていう方も、たくさんいらっしゃるっていう、場所になるわけですね。はい。で、基本、弊社のお客様も2018年からこの、北インディアナ地方で戸建て買って賃貸経営して我々もサポートして、一部始終見てきたんですけど、基本的に、入居は安定してまして、古い物件を買うと時々修繕でお金が一気に飛んだりっていうことはやっぱりあるんですけど、基本的にそんなに空室問題とかは、悩まないし、基本はお家賃っていうのは、取れていくという、ことですと。で、今回はお家賃取れるだけじゃなくて、これから資産価値も伸びていくようなですね、新築とか新築に近い物件も紹介していきますので、お楽しみにしていてください。ということで、私のお話を終わらせていただいて、okay, Daniel, I'm going to share the video. The first. No problem. Okay, sure. Maya, right? Okay. Yes. 今からですね、ちょっと私の方で画面シェアをしつつ、音声共有して、OK。This is the one, right? Maya That's the one. Agent. はい。今回出てくるサウスベンドの市長は、民衆党で若手ですごく有名で、もう大臣やっていて、将来、アメリカ大統領になる可能性がある人物の一人です。はい。この場所が、サウスベンドで市長をしております。Okay, so it's yours. So do you want to play now? You can. I can share it. Okay. So I play. Are you going to share? Oh. I think so. Hold on. Okay. I'll let you share. Yeah. すみません。私じゃなくて彼の方でシェアをしてもらいます。I think I already give you the co-host. So you'll be able to share your screen now. Can you bring the clip again? Clip? You mean the video? Where is the video now? Okay. Do you want me to send the link, right? No. If you can play it, Mr. Suzuki, that would be great. Okay, I'll play it. Excellent. じゃあ私の方で、じゃあちょっとこちらの方は、共有いたします。はい、OK。はい、じゃあ今から行きますね。OK。South Bend is a city of over 100,000 people. It sits on the banks of the St. Joe River. The economy of the community started with fur traders settling here around the river. We're also well known for the University of Notre Dame, one of several excellent universities located here in our city. We're about 90 miles east of Chicago, and we have an economy that mixes manufacturing and industry with education, research, and medicine. We have very competitive costs of real estate, energy, and labor, and so it's an area that's great for entrepreneurs. We see a lot of people trying different things, innovating in our community, and that's what has always powered our community and our economy, and will continue to do so in the future. Right now, South Bend is ripe for investment. We, like the whole country and in many ways the whole world, went through a soft period, and so there's a lot of pent-up energy just waiting to be released, waiting to be unlocked. There's so much brain power in this community, there's so much potential, and there's so many resources in this community that now is a terrific time to take us to the next level and move forward with some smart investments. We welcome investments from responsible investors all over the country and the world, and the kind of work that Barak Group is doing.
our hand is outstretched, and we can't wait to welcome you to our city and show you what it has to offer. I think you'll find that we have friendly people, we have terrific infrastructure, we have very competitive cost, and we have a government that is eager to work with you to make things happen. This is designed to be one of the most user-friendly small cities anywhere in America, and I think if you come give us a chance to show you that, you'll be really impressed with what South Bend has to offer. All right. Hi. Do you want the next one? We can maybe now go through the Excel, so I can present those houses which were relating to that presentation. Or you want to do the other clip with the new houses? Okay. Is that Hyatt House? No, that's the second video which I sent you in the same email. Where was the first one? Okay. The Michiana Home and Land. Yes, okay. Exactly. はい。じゃあちょっと今からシェアをいたします。こちらが新しいお家で、This is the one. Yes, that's the one. If you scroll down to the video, we can play it. Okay. はい。でですね、こちらの方が、まあ、新築物件のビデオになります。Alrighty. Okay. Yep. Yeah, I think you can present. So maybe now we will go to the Excel. Excel, okay. Do you want to introduce yourself and what you do kind of thing, or? Sure. So konnichiwa, first of all. Good afternoon, everyone. Yep. My name is Nir Davison. I'm the owner of Bara Group. I've been in property development for the last probably 17 years. Right. Our operation in the US has started at 2007 during the big recession. Since then, many things has evolved, and we've seen the market keep changing while we are keeping, our dynamic with the market. Yeah. So if at the very beginning, we saw the opportunity in distress housing and foreclosures, which we used to purchase, quickly rehab, and then occupied with tenants in order to let the property generate passive income. Today, we see opportunities in other market within the residential as well as the commercial real estate in the US. OK。
I will interpret to Japanese. Oh, all right. Sure, Okay. sure. 彼に、デビッドソンさんは、もうこの、不動産の仕事は17年間やってきておりまして、はい。サウスベンドに来たのが2007年からです。当時は、もう本当にリーマンショック直後で、もう本当にたくさんの物件が競売で出ました。ただ同然で出ました。で、そういう競売物件をリノベして人が住めるようにして、で、家賃取って貸してっていう、そういう、再生して、それを海外の、投資家さんに買っていただくということを、結構長年やってきてました。今はもうマーケットが変わりまして、そんなに安く家が仕入れられる時代ではないので、今は、同じ居住用不動産でも新築とか、あるいは商業物件とか、その辺に、進出して、いるところです。OK. Yep. Yours. I would like to say that the US, it's a big place. Yeah. And in order to be a successful investor or a successful developer, you need to make sure that you have what I would like to say is a whole A to Z. So it's not only buying a good property, it's buying a good property at the right location, but in the same time, thinking ahead, what you're going to do with this property, who is going to manage it for you, who is going to look after this property when you are not necessarily on the ground. And this is, a very important question for the investor, as well as for myself as the developer, to make sure that the operation on the ground is very stable. It can provide solution to any issue, problem that may arise. And if, when we started, we were in several places in the US, such as Atlanta and Florida. Today, we consolidated our efforts and resources, and we're specializing in the Midwest, in Indiana, in order to make sure that everything which we do, it's control 100% from purchasing, rehabbing, or developing to management. OK, thank you. ですね。不動産、オーナーになっていただいて投資をするっていうのは、大事なことはいくつかあるんですけど、基本はいい場所でいい物件を持つということ。はい、価値が上がる物件を選ぶっていうことが一つですけど、もう一つ大事なのは、やっぱりどのように管理するか、どのように付加価値を上げていくかっていうことです。やっぱオペレーションの部分です。オペレーションが、やっぱりもっともっと価値を上げていくっていうところですね。で、彼は、アメリカのいろんな場所で、不動産の商売をしてきました。フロリダにいたこともあり、アトランタもあり、で、今はインディアナ州のサウスベンドというところで、もう、古い物件のレノベ、賃貸物件、築古戸建て賃貸経営のプロデュースや管理から、今は、新築物件のプロデュース、あとは、ホテルを建てたり、はい、そういうところまでもやっています。Yes, okay, yours. The Midwest is known for relatively low cost for the standard of living that one can have. We specialize in North Indiana since it provides a very good education and very good price for what you get in return in that area. So especially now we see people are moving from the big cosmopolitan cities to more the suburbs where they can get more square foot for their money. They can get, good education. They can pay lower taxes, and they won't need anymore to commute back and forward hours to the office.
And this is, been for us a very good lesson. Rather than, specializing in those cities such as New York, San Francisco, and Chicago, giving to us and our investors not, multi-million dollars home or apartments, reasonable price houses that sitting on half an acres and more, while you can, receive a good return on your investment, which you won't necessarily see elsewhere. That was the key, what led us to specialize in the secondary market or the suburb market. Yep. 基本ですね、今、インディアナ州のあるこの中西部というのは、生活コストが安いところです。家も比較的、お値段もお安くて、で、かつですね、いろんなものが揃ってますと。その教育とかですね、で、インフラとかですね、もともと栄えていた場所なので、その辺も栄えている。その基本的に大都市にあって享受できるものは、このインディアナ州でも、大抵何でも揃ってますと。で、その割に家は安く買えますし、家から通勤する時間も本当に短くて済むしですね。はい。そんな中で、チャンスがいっぱいあります。投資のチャンスですね。はい。彼のところはオールラウンドで、この、サウスベンド地域に、根を張って、とにかく、この場所でフルレンジのサービスを、しているということです。Yeah, yours. Yeah. Perhaps we can go now, Mr. Suzuki, to the Excel, and I can speak about an example or two of what opportunities we can provide investors. Okay. 今ちょっとあれですね、お見せいたしますけど、I think this is the one, right? Not this one. This is a PDF, so you can see less clear. If you can go to the Excel. Excel, OK. ちょっとお待ちください。Yeah. Excel。ちょっとね、彼が画面シェアすると思ってちょっと私の方になったので今ちょっと急いでおりまして、ちょっとお待ちください。Excel。あった。I believe this is the one. Yep. ちょっとお待ちください。I gave you all the troubles today. I apologize for that. This one. I would say is this one. So if we start from, let's say, a house which called Homewood, will be a good example on the right. On the right. And then, yeah. If you go, you see it says Homewood. To the right. To the right, another, and we can stay. Here. Okay. Okay, yes. はい。こちら、ちょっと物件紹介に入ります。はい。So, this is, for example, a typical house which we usually like to purchase below market price, either from the bank or from foreclosures. Therefore, we can get a good value in terms of price. Go and do, a total rehabilitation. So by the time the house is been decorated to a high standard, it's still within the market value. Yeah. And now we can rent it relatively fast. Yeah. Why? Because we are the nicest house on that street, nicest house available to rent in that neighborhood. Yeah. So, for example, a house with 3 bedroom, a toilet, sitting almost on a
half an acre, which is a dunam, costs you $86,000. Yep. Generate almost $10,000 a year. Now, in the US, you have to take into consideration 3 expenses that the homeowner will have to carry. The first one is property tax. Yep. It's not like income tax. It's what the city is charging the owner to provide services. Yep. So this is, a fixed expense that that the investors will incur every year. So we take that. Then we take the management. Management should provide the investors the peace of mind that he is looking for. Yep. He is not, in town. He is not. He cannot manage the daily or the monthly issues with the tenants and with anything which may incur with the property. And we are providing that service for investors to continue and manage those houses. So the investors receive every month a very detailed statement, how much rent was collected, and if there were any expenses, then he will see it on his statement. But what the investors usually, need to be very much interested is how much money reach his bank account every month or every quarter, depends how he would like to receive, his rent income. The third expense is the insurance. It's important to insure the house in the US for liabilities as well as, damages that may incur. And we are very much recommending, almost insisting that insurance will be, take place. And we are looking after that as well. So if we look at this typical house, a very nice, traditional house in Indiana, it can generate a potential investors. In fact, it's generating today 8% net. The house is already rented. What we also provide for investors, the first year, all major maintenance, it's come with a warranty. So if something happened, we are so confident that this house is good. We are the one that rehab it. We are the one that puts the tenants, so you don't need to wait for a tenant. Tomorrow you secure the house. From the day after, you start to generate already income. In the same time, you are confident that now if something, there is in the house, we as the management company provide that peace of mind that the expense will be on the management company and not on the investors. So what you see is what you get. Okay, thank you very much. こちらですね、ミヤさんの、バラックグループが、主に投資家向けに紹介している典型的な中古住宅です。一戸建てです。だいたい500平米ぐらいの土地に、110平米ぐらいの、3ベッドルームですね。3寝室あって、古いお家を、マーケットより安い値段で買って、レノベをして、これも外観本当に綺麗にしておりますし、キッチンも綺麗にして、で、入居者をつけて、で、$86,000で販売をしておりますと。はい。で、月々$825でもうすでに入居者が入っています。なので、これを買われた方は、
決済をすれば、その日からお家賃収入が発生をするというものです。で、この家賃収入は1年間で$9,900。そこから引かれるものが3つあって、プロパティタックス、固定資産税が引かれます。賃貸管理費が引かれます。保険料が引かれます。で、そのネットが、残りが$6,893。ネット利回り 8% ということです。で、最初の買われてから1年間は、修繕保証がつきますので、その期間に発生した修繕保証は、オーナー様からは出さなくていいと。2年目からかかることはありますけれども、こういう形で、物件を紹介するのが、彼のところの典型的な、パターンになります。Alright, yours? Right. If we can give another example, let's go to Thomas, for example. Yep. To Thomas. Yep. This is another property, but here you can see that the return is higher. The net return is 11.5%. Yep. The reason, this is a duplex. So it's a 2 units property, which the first floor and the second floor are renting to 2 different tenants. Therefore, the income is higher. And of course, the return here is more attractive. Yeah. Usually when we look at and recommend to invest in the US is to decide how much money you would like to invest today in the US economy and how much of this passive income you would like to see generating money for you. And then decide, do not buy one house. I don't think it's always a wise decision, but buy a small portfolio. So we need to understand those houses are registered to the owner name. Yeah. He is the decision maker. He decides what to do with the house, when to sell it, if to sell it. We are here to provide the service and the consultancy, very transparent always to the owner. Okay. But in the same time, he is the decision maker. Therefore, a portfolio which is not impacted if, let's say, one day we need to replace a tenant or is moving to another unit and you have one house, that means this house won't generate income now for a month or 2 until we will place it with the tenant. But when you have, 1, 2, 3, or 4 houses, then you see it as a more mixed, secured investment. Okay, thank you very much. 今、お見せしているのが、さっきよりリターンが高く取れる物件の例です。これも売り物です。$125,000で、実はこれ2世帯なんですね。なんで2世帯からお家賃を取れますと。$750ずつ取って$1,500 1ヶ月取れるので、諸経費を引いても 11.5% 回るというものです。築は100年以上経っておりますが、レノベはされているということです。で、皆さんにですね、お勧めしたいのは、さっきの、戸建てタイプとこちらのそのニコイチタイプとみたいなやつですね、いろいろなタイプを複数組み合わせで持っていただくことをですね、お勧めしていますと。それはいろいろあるんですけれども、基本はお家賃収入を得るということが、メインの投資の中で、一つが相手も他の物件からお家賃が入ったりですね。あるいは、何か一つを売ってもう一つ残したいみたいな、そういうですね、機動的な動きをするためにも、複数個持つことが、どっちみちお安いのでですね、できればそういう方向で、持っていただいてはいかがでしょうかということです。Okay, yours. Right. If we can now go to the new house and we'll show a new house example.
I think where it says the villa, there is on the Excel, or the first house on the left. Go back to the Excel, please. Okay, the original Excel. Yes, the one that we just used. Yeah, here. Portfolio. The same one. Okay. Here. Yes. Yeah, okay. Yes, here. Exactly. So, yes. Okay, if you can. Yep. Perfect. Okay, now I can see better. So this is an example of a new developed home. Yep. It's been never lived in, and we just completed. Yep. This house will cost 309 or 310,000, Yep. and will generate 24,000 a year in rent. Yep. Of course, taking the same expenses as we saw in the old houses. Yep. Here, the net return is lower, but what you get a brand new house. Yep. In a very sought after location in Indiana, USA, that will continue again and managed by our company. And the nice things here that you can increase your return. Yep. By probably leveraging against the house. What do I mean by that? Yeah. And Mr. Suzuki will expand later. But if you buy the house for cash, your return will be 6%. But on those homes, there is a possibility to receive a mortgage, even for international investors. Yep. And if you leverage on a 65%, which means you get a mortgage for 65% of the value, and therefore your real investment is about 110,000 of the total value. Therefore, on your investment, the cash investment, your yield will jump to about 16 or 17%. Yep. Which is very impressive. So some investors which like to boost their return can do it that way. Some don't like to take mortgage because what's happened if the house now is sitting empty for 1 month or 2 months, someone need to continue and pay that mortgage. Yep. But if you understand in a way the risk that those houses, once in a while can go through a tenant replacement and you are good with it, this is a very great opportunity to own a portfolio or a house in the US, which is managed by an expert management company. OK, thank you. こちらがですね、新築物件の事例です。これも売り物できたばっかりです。お値段は31万ドルですね。はい。だいたいね、2000ドルのお家賃が取れて、いろいろ引いてネット利回りは 6% なんですが、表面的な数字はさっきよりは落ちるかもしれませんけど、でも、それでも新築ですよ。綺麗な状態で、はい、構造保証もついて、ほぼ修繕もかからずに、安心で賃貸経営できますよっていうところの他に、この価格帯になると融資ができるんです。現地金融機関の融資ができて、私のルートで、65% まで融資が、引けます。なので 35% 現金手出しとなると、31万ドルの35% でだいたい11万ドルなので、さっきの古い物件を戸建てでそのままキャッシュで買うのと同じぐらいの価格で、あとは銀行のお金でこの新築を、買って、で、賃貸経営をするっていうのも一つありではないかと思います。で、私の、ルートでの
現地の融資はだいたい利率が 5%、年数は30年と。はい。で、65% まで貸します。というのが、基本になります。Okay, yours. Thank you. Any questions? はい。ここまでご説明しましたけど、何か皆さんご質問とか。質問が来てますね。築年に関する質問が一つ。Kindly let us know when the house was built. I think maybe it's based on the Excel sheet. 実はですね、これ Excel シートの中に書いてまして、最初のお見せしたのが、The Homewood one is 1928, right? Original build. I can see the year here. Can you see? 1928, that's the year? Yeah, year of build. If it says year built, that's probably it. Those houses are ranging from 40 years to sometimes 80, maybe even more. Yep. But those houses are good, has a very good bond, very good structure. Yep. They are usually built with what we call a cement basement. Yep. So a cement structure, and on top, wood. When we purchase the house, we take all the measurement to make sure that we are buying a very good bond house. Yep. And now we can move in and do a total rehab, gut rehab, bring this house to life for Yep. at least another 40, 50 years. Oh. Those houses are very easy to maintain, and therefore they last for many years. Yep. Thank you. はい。築年に関してはですね、こちらに書いてあるように、この物件だと1928年。さっきお見せしたデュープレックスのトーマスだったら1907年。はい。ここに一応書いておりますけど、だいたい築100年ぐらいは経ってます。これなんか100年以上経ってますけど、はい。で、基本的にはですね、ここ、気候がほぼ北海道と同じでですね、まあ寒冷地なんですけれども、大抵地下室を掘ってまして、地下室は居室にもできるし、まあ大抵水回りと、まあ暖房季節とかボイラーとかですね、そういうのが置いてありますと。で、まあ基本的にはまあ地下室はセメント、で、作っていて、上物は木で作ってますと。はい。で、まあ、基本的に年式はですね、まあ、1920年代とか多いですけど、まあ、躯体がしっかりしていて、まあ、メンテもしやすいし、で、かつですね、ブラックグループ、彼の会社で、まあ、レノベをして、あと40年、50年は人が住めるような形に、まあ、改善をしますよということです。はい。今のでよろしいでしょうか。はい。またいくつか質問来ているようですので。あ、そうですね。じゃあちょっとすいません。質問を見ますね。はい。このクラスの築古低価格の評価額については、次郎の評価額はどの程度実態を反映していると考えればいいのでしょうか。じゃあちょっとニエルさんに聞いてみます。Hello, Neil. One question is like say, that people can see the zestimate for those properties, right? Then how do you compare the zestimated value and the actual value of the rehabbed house or older house? Well, we usually like to take more of a realistic valuation. Yep. Zestimate is good, but it's not always provide you with the actual value of the house. Yeah. We know, I would say, better than Zestimate what this house was, because sometimes Zestimate doesn't go and inspect the home. He takes data from the neighborhood. Yep. And let's say if there was a house in that neighborhood that was sold, not in the right condition,
and not, from the market, then it will reduce this estimate. In the same time, if there was a house which has been sold overpriced, it will impact this estimate. So we take, our own comps, knowing what's happening in the neighborhood and knowing the market, and provide, as far as we are concerned, a very conservative and realistic market price, consulting with the realtors as well as in the area. OK。はい。基本的にゼロのゼスティメイトというのはですね、ある程度は、その地域の、不動産の価格反映はできますが、基本的なやり方は、近くの周辺の物件がいくらで売れたかみたいなですね、そういうのをビッグデータでやって、アルゴリズム入れて、これはだいたいいくら、築年はどのくらい、築年というよりは、大きさ、間取りとかですね、はい、エリアとか、その辺の変数で、出すものなので、AI が出すものなので、基本的にですね、その地域にあるいろんなコンディションの不動産の中の、中間的なものがゼスティメートになることが多いですが、例えばの話、いい形でリフォームをして付加価値をつけたら、基本的にはゼスティメートよりは実質的な、バリューは高く、なりますよというお話です。はい、個別物件の、状態による話になりますというところです。It's important in the same times to mention that Indiana, it's a very stable place. Even during the big recession, we didn't see a huge drop in value. But in the same time, before that, we didn't see properties surging like happening in Florida or in Las Vegas. That, are very much fluctuation. Here is what you see, it's what you get. And therefore, you need to look at the Excel. And if 8%, 9%, 11% is satisfactory, this is probably what you will continue and generate during good time or bad time. There will be less appreciation, but the return is always very stable. And one more things to say here. Barak Group been working with Mr. Suzuki Group now for probably 6 or 7 years. And it's again important to understand the relationship. Every time we send a statement, I know that Eureka is looking over that statement and asking the right questions and looking after the investors. And I think, during those years of relationship, we pass the test to those investors, and we've been, very careful and very professional with what we said to what we've done. And we always like, to work as hard as we will work, for us, with our money, for the investors. OK. Thank you very much. 基本的にですね、多分次の質問に対する答えに今なっているものなんですけど、基本は質問はこの地域の価格が上昇する要素は何がありますか？それともそういう意味でキャピタルゲインはあまり期待しない方が良いのでしょうかという質問なんですけど、基本的にですね、インディアナのという場所はですね、歴史的にですね、不動産価格はゆっくり上がっていく。そんなに変動はしない。変動する場所、代表的なところ、フロリダ、ラスベガス、アリゾナとかですね。そういうところは結構ボラティリティ高くて、上がるときはワッと上がる。下がるときはワッと下がる。ですけど、インディアナに関してはゆっくりなので、基本的にどの時代を取ってみても、今言った 8% のネット利回りとかですね、そういうのはどの時代であっても、大体取れてきているということで、はい。キャピタルゲインは、私から見て値下がらないですね。ただ、他の地域と比べたらちょっとゆっくりかもしれないなというふうには思います。はい。one question for Neil. What about the newer houses
in this area? Is there any capital appreciation opportunities? How do you think? Surely, yes. There is at the moment a very strong momentum in the US. Yep. Residential homes are in huge demand and prices increases probably on a quarterly basis. Therefore, I see a good opportunity to buy new homes as well as secondary home because the market will continue and increase in value. There is still shortage of residential properties and more home buyers are looking to move to their own house, which push, prices higher, plus very attractive mortgage rate, continue and fuel the market with the demand. So yes, appreciation will take place, that's for sure. OK。私から質問したんですけど、その新築とか築浅物件が出るようになって、その辺の、値上がりってどうかっていうと、実質的に値上がっているようです。で、今特にですね、コロナになってから住居用の、物件に対する、需要が全米的にかなりすごく高まっていて、かつローンの利子も安くなっていると、需要が爆発しているわけなんですね。そうするとですね、どうしても、銀行からお金借りやすいから買える人がいる。だからどうしても、新築とか、ローンがつく物件から上がりやすいというところがあります。で、実態としてはその中古の古いやつも釣られて、今は上がっている傾向です。まあ確かに私3年ぐらい前に実際行った時は売り値、もうちょっとその古いやつでもですね、売り値もっと安かったので、本当5万5千とか6万5千、7万とか結構あったのでですね。まあそれから見ると古いお家も上がっているんだなと。家賃もちょっと上がったような気もしますというところです。はい。OK。One question, do you know the average vacancy rate in this area? You mean the rental vacancy rate? You will be impressed, Mr. Suzuki, but we currently have not one single property vacant. We are on 100% occupancy rate. This is never been the case. We're usually running on a 95, 96, 94 occupancies. We don't have any available homes. And for two reasons. First, demand is good. Second, for those tenants which found it hard during COVID-19 to pay the rent, we help administrate a request on their behalf to federal funds and to other funds which are available in order to help them through the tough time of COVID-19. Therefore, all are paying and all of our houses are occupied. So we are very impressed with those results. To tell you if it will last forever, I have to be, realistic. Usually the occupancy rate in our region is very high, and it's standing at about 95%. はい。OK。まあ、基本的にですね、エリア空室率っていうのは、まあ、一桁です。だいたい 5% ぐらいなんですけれども、彼のバラックグループが管理しているのは 100% の今入居率になって一つも空いてないということです。あと、まあ、今、元々書いている入居者さんが、まあ、基本そのコロナで、お仕事の方がなかなかね、給料もなかなかもらえなくて家賃苦しいっていう時も、実際にその補助金を、もらえるように、まあ、手当てをしてあげることによって、まあ、基本的には皆さん、家賃を払っていらっしゃるというお話ですと。デマンドというか、まあ、基本的に賃貸需要は、ずっとありますというところです。はい。
じゃあ次の質問いきます。1000万円クラス戸建てのメインテナントはワーカー層ですね。このクラスの管理されている物件の家賃滞納率はどの程度でしょうか？バイデン政権の支援策が6月に終了する予定ですが、支援策終了後のこのクラス不動産のマーケットの相場感があったらご教授。Okay. One question. This is very good question. The rental target for the rental for the older houses is they are the working class people, or like say they are doing so. What is the average or typical the rate payment, delayed payment of the rent? Are they It's ranging from $650 to about up to $1,000. Yep. This is the average rent payment for those houses. Yep. We review the rent every year and adjust it to the market price. Yep. We don't like to overcharge. We believe that, providing a good competitive rate and giving a little bit more, keeping our tenants very happy in their houses and, far more stable in terms of signing on a longer lease agreement. Yeah. So do they pay the rent on time, or is any delay things? There is, of course, we expect everyone to pay on time. If they don't pay on time, they receive penalty. Yep. And this penalty is not nice because it's coming as an extra to your rent. Yeah. So we are trying very much to receive, of course, the fund in fashion manners on time, but with problematic tenants, you need to have the capability and the expertise in knowing how to deal with. Yep. Sometimes it's a genuine delay, so we try to support and help, and they do catch up. Yep. Sometimes you need to know how even to take these tenants through eviction process. Yep. And the good things in Indiana, the eviction process, it's very fast. Yeah. So it takes us about 2 months, if needed, to evict a tenant. Ooh, okay. Which usually in other places can take 6 months or even, longer. Yeah. Okay. So roughly speaking, how many percent of the renter has the difficulty of paying the rent? Like 5% or less or more? What we call our delinquencies, which is the late payers, which pay on time, not being evicted, is relatively low. Top of my head, maybe 6 to 10% can be sometimes late payers. Yeah. And as I said, at current time, they all pay. Even if it's a week or 2 weeks delay, eventually they do pay their money. Okay, cool. ですね、まず、ターゲットの入居者層と、滞納率についてのお答えから先に行きますけれども、基本的には1000万円クラスの戸建てはワーカー層です。なので、まあ、ウォルマートで働いてるとか、小さな商店で働いてるとか、工場で働いてるとか、そんな方が多いんですけど、基本的に、お家賃遅れがちな方の比率は、6% から 10% ぐらいでしょうというところです。で、彼の管理会社結構いろいろ工夫をしていて、まあ、お家賃はマーケットからちょっとお安めに設定をするとか、でも遅れたら、ペナルティを取るとかですね。あるいは、比較的賃貸借契約の期間を長くするとか、
まあ、なんだかんだで毎年少しずつお家賃を上げていっていますという、ところです。はい。で、まあ、家賃が払えるようにいろいろサポートとか、しているということです。基本的にそれでも払えない方は、まあ、少数ながらいらっしゃって、そういう方は、まあ、出て行っていただくことになるんですが、インディアナ州の場合、基本的にオーナーが有利な州なので、まあ、2ヶ月で追い出すことはできるということです。隣の州とか行くと6ヶ月とかもっとかかったりするんですけど、その意味ではオーナーに優しい州ということなんですね。で、次行きますね。バイデン政権の支援策の件。OK. I think say the review, the policy package by the Biden administration, they are just providing some financial support to the renters till the end of June, if they understand correctly. And after this policy expires, how do you think the property value of those older houses, secondary houses, are they going up or flat, or how do you see the property price? Nobody can really project, but if I take throughout the history, Yep. Crisis and try and apply it to the current crisis, the good things with those, I would say, inexpensive houses, which are in a strong demand location for rental, not going to be very much impacted, if at all. Yep. We see two factors. For those type of houses, more and more people can afford and purchase. Yep. So prices is very strong. Second of all, during crisis, people don't like to spend much on rent. So those houses will continue and be rented. If it's for students, if it's for a nurse, if it's to a McDonald's manager, those are the type of our clients. And we've seen, a couple of crises. If we can apply what may happen after COVID-19, we are very comfortable that it's not going to be impacted. Our market value, if any, it will continue to increase because we believe that inflation may kick in and therefore, rent prices eventually will increase and house prices eventually will increase. Okay, thank you very much. 基本的にですね、バイデン政権の支援策が切れた後も、こういう物件ですね、今、低価格帯の中古物件というのは基本的にそんなに値動きはしないし、おそらくゆっくり上がるだろうということです。理由はですね、基本的にどっちみち安いので、買える方が多いということと、今、賃貸に出てる方もですね、そのコロナが落ち着くまではこの今のとこから動かずにずっと賃貸してくれるので、その投資家、金持ってる人はいっぱいいますのでですね、基本的に投資家の需要もあるし、はい、インフレ、2、3% ぐらいでインフレしている国なので、その辺も、価値に反映されてくるし、基本的にはですね、ゆっくり上がっていくもんですよという、ことです。じゃあ次の質問ですね。100年の住宅を、築100年の住宅、今後レノベをしながら何年ぐらい住めるものですか？はい、the one question is, say, the properties are already 100 years old, and how many more years they can live, like, realistically live in those houses by doing the rehabs? I don't know exactly because I'm only 50 years old. Yeah. I haven't lived for 150 years to know if they will last that long. Yeah. But looking at some properties in the area, you can find properties 120 and 140 years, which still looks, very good. Again, when we moved in, if the plumbing need to be changed, we change it. If roof need to be changed, we change it. It's what we call gut rehab. So the bones, the structures remain, but everything now inside, it's like putting a new engine
into a car. Now it can drive for another 100,000 miles. Yeah. Everything you know is new inside. And those houses, you can see them throughout the US. Those are the typical houses that last forever. Yep. Thank you very much. 基本的に木造家屋でしてですね。で、この地域にはもう築120年、140年とか200年近いものっても、まあ、それでも平気で建ってますと。で、躯体はまあ、そのまま使いつつもですね、まあ、その屋根を吹き替えたり、配管を変えたりとかですね。そういうことで、まあ、基本的に内部の構造は結構、相当改して、躯体だけ古いみたいなやつもたくさんあって、そういうリハビリを、レノベをしていくので、基本的にはもうずーっと住めますということですということですね。はい。一応全部質問には答えた感じになります。そうですね。はい。ありがとうございます。それでは結構質問も出たようですので、はい。一応レコーディング切ってフリートークもちょっと。はい。一応じゃあレコーディングは、はい。切りました。